Viia le Atua. Faamanuina Lona Suafa Paia i lenei itula. Ia, ou te talitonu o lea la ua tatalo e amataina le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ia, logo lau ao ma mai fofoga. Faafetai Tama, faafetai Iesu Keriso, faafetai Agaga Paia. I lou alofa, i lou agalelei, lou faamaoni, lau puipuiga ma lau tausiga i lau leoleoga ia te i matou. Mai lava i le aso nei la i le taeao, sa i ai le tagata ma lana atiae. Totonu o falefaigaluega, totonu o aiga, fanau foi i totonu o faleaoga. Ae faafetai Tama i lou ao e limataitaiina i matou savaliga i lenei aso. Ua matou i ai i lenei itula o le afiafi. Faafetai Tama, mea uma ua e saunia, mea uma ua e faia mo i matou. Faafetai avanoa lelei ua matou maua Tama, matou te talatalanoa ai ma molimauina lou matautia ma lou silisili ese. E ala i ou Afioga Paia, tatalo Tama, fesoasoani mai oe Agaga Paia. Faamatala loto, e te faamalamalama, e te faailoa ou finagalo i o matou loto. Ia matou malamalama Tama, i ou Afioga Paia ma lou finagalo mo i matou. Fesoasoani mai Agaga Paia, fesoasoani mai ia i maua nei, o auauna, aua le tufatufaina o lou upu Tama, ma le faasoaina. Agalelei foi Tama i si o matou atunuu Samoa, o lo o molimau, a matamata mai lenei afiafi, ia oo atu ai le galue a lou Agaga Paia. Talo Tama, o ai lava se tasi o lo o maua i mafatiaga, ma'i o le tino, o ma'i o le mafaufau, o lo o noanoatia ma saisaitia manatu o lagona. I lenei itula Tama, ou te valaau i le malosiaga o lou mana, o lo o i lou Afioga Paia Tama, ia faapena ona tatala, talepe, faagausia amo le pologa Tama, faasaolotoina i le malosiaga o lou mana, i le malosiaga o lou upu. Agalelei mai oe Tama i lenei auaunaga, mai lava i lona amataga seia oo i lona faaiuina. Fesoasoani mai ia te i maua nei, faamagalo o matou sese ma o matou leaga o lenei aso. Lou lava Suafa Iesu Keriso valaau atu ai nei. Amene, amene. Ia, haleluia, praise the Lord, viia le Atua. Viia Iesu Keriso. Faamanuina lona Suafa Paia i lenei itula. Ia, ae ou te le i taina le tavae fai ma to'o, ma sulua le to'o e fai ma tula. E muamua lava ona ou faapoipoilia Samoa, le atunuu tofi, ia, i ou paia sautuafafa ma mamalu sautuaoo, ia, amata mai Malaetele seia paia Fili ma Puletuu. Ia, i ou tu tetele ma tu taulagi, faapea atu ai, tulou, tulou, tulou lava. Faatulou atu Samoa, ia ae fai le leo o le auauna e fai ma sui foi o le auaunaga nei, susu atu ai le susuga i le alii faifeau nei, Pastor Bill, tainane foi le susuga i le Pule Faatonu, ia ma le auaunaga o le Misiona Global Kingdom TV. Matou te faatalofa atu ai ma avatu faatulima. Talofa, talofa, talofa lava i uo ma paaga o le auaunaga a le Global Kingdom TV. Ia, mai lava i auauna totofi a le Atua, faletua, seia oo i tama ma tina lauaosinasina o le tatou atunuu, ia, o uso, o tuafafine, ia, o paaga a le misiona a le Global Kingdom TV i so o se tafa lava o lenei kelope, o lo o e tatalo, o lo o e matamata, o lo o e mafuta mai ai, matou te ofo faatalofa atu i lenei itula. Ia, o le auaunaga masani lenei a le Global Kingdom TV, ia, e pei ona i ai le polokalame o le laoai a le tupu. Ia, ua ma sauni ma te auauna atu ai ma le susuga i le alii faifeau nei. Ia, faatalofa atu foi i le susuga i le alii faifeau, lau susuga Pastor Bill. Malo le soifua manuia i lau susuga faifeau. Ia, e faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo i lau susuga i le faifeau Johnson. Ia, o lea ua e faatalofa foi i lenei vaega o le afiafi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu. Ia, ona ou manatu lea, ia, o le a ta faatalofa ia i lau faatalofa e tasi, ia, i paia o Samoa i ona tulaga mapuepue ma ona tulaga maualuluga i lenei po. Ia, malo le soifua, malo le lagi e mama i lau susuga i le faifeau. Malo lava. Ia, viia le Atua. Maua foi lenei avanoa tatou te mafuta ai. Tatou talatalanoa ma faasoa i o tatou polokalame o Laau e Tupu. Tatou talanoa ai foi i matautia o le Atua ma ona fuafuaga, ia, i le soifua ma le olaga o le tagata. Ia, ae Samoa, ia, o le polokalame lenei, o le faaauauina lenei o le o le polokalame mai le po o le aso Gafua, na ma galulue atu ai foi ma toeaina ia Leatinuu i le mataupu e 9 o le lua le tupu. Ia, e lua lava mea maualuluga, mea malosi, mea manaia na i ina i mataupu na e 9. Muamua, o le avea ai o le tagata le igoa ia Ie e fai ma tupu i totonu o Samaria. Lua, ia, o le mea lea na fai e Ieu ina ua tulai mai o ia le tupu, na ia faasiotia ai le tupu, na ia foua le Malo o Isaraelu ma faasiotia le tamaroiga ia Ioramu. Faasiotia le tupu o Iuta, tamaroiga ia Asaia, ia ma le matua lea, po o le fafine lea, o Iesepela. Ia le alii. O mea maualuluga na ma mea tutu'a na na happen mai i le mataupu e 9. Avea Ieu e fai ma tupu, ia ma le mea lea na fai e Ieu. Faasiotia le tupu o Isaraelu, Ioramu, faasiotia ma le tupu o Saiuta, o Aasaia. Ia faasiotia atu ai ma le sao tamaitai lea a le au a le aiga Sa Apo o le fafine ia Isabela. I le mataupu e 10 lea ua mai ai, fai mai le ulutala le i mataupu e 10, o le fasiga o le aiga o Aapo, atoa ma mea na tapuai ia Paala. O le fasiga o le aiga o Aapo, atoa ma mea na tapuai ia Paala. E foliga mai la i i lou matau atu, e le i, o le mea lea na tupu i le mataupu e 9, e pei o le amatamataga lea o le, ua na o se amataga. Ia. E le i uma i i le galuega ma le misiona ma le valaauina a Ieu faatoa amata. Ae na amata ai Ieu ia, na eliminate pe na faapena ona aveeseina e Ieu ia faauluuluga o Malo ia, faauluuluga o Matagaluega pe faauluuluga o Malo ia, o le tupu lea o Ioramu, o le tupu o Saiuta, ia ma le sao tamaitai lea o Isabela. A o mataupu e 10, e foliga mai, o lea e faaauau le misiona. O lea e faaauau le galuega lea na valaauina ma totofi ai Ieu e fai, o le a? O le a agai loa i Samaria. Ua le molimau le tusi, e fai lava sina toatele o le au aiga a Apo le i Samaria. E pei o i la lea ou te vaavaai atu ai lau susuga i le faifeau, o lea la a agai ai tamaloa a Apo. E faatino pea le mea lena, le upu a le Atua lea na ave ia Elia, lea ua ave, ua faatinoina e le tagata lea o ia, se i aveese lava, faamama ese lava ia gafa o Aapo i totonu o le nuu o le Atua. E pei o se tau amatamataga atu na lau susuga i le faifeau i le manaia o le mataupu lea o le a ta agai ai. Ae ua ou manatu e lafo atu i lau susuga, ia e te tatalaina le tatou mataupu lea ua ou faailo i le tatou Ia le alii. I tino Keriso i lenei itula, ma faaaloalo lava. O lea ua saunoa le susuga i le faifeau i lenei vaega o le po, aua foi le amataina o le tatou mataupu. A lea foi ua faailoa atu e le susuga i le faifeau le ulutala o le mataupu lea. Ae autitilo i ai i le mataupu lea e 10, tusa e 5 vaega tetele o la e taoto ai i totonu o le mataupu le 10. Ia le alii. Ae autilotilo i le fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu e 11, o le fasiga o le aiga o Aapo. Mea uma ia na faatino e le tagata lea o Ieu. Fuaiupu e 12 agai i le fuaiupu e 14, ia, o le fasiga o tagata na tupuga mai ia Asaia, a, le tupu o Iuta. Ia ma le fuaiupu e 15 agai i le fuaiupu e 17, o le feiloaiga ma o a Ieu, ia ma le tagata na igoa ia Ionatapa. Ia ma le 18 agai le 28, ia o le faasiotiga o auauna a Paala. Ma le fuaiupu e 39 agai loa i le fuaiupu e 36, ia o mea na tupu ia Ieu ma le oti o Ieu. Ae, pei la ona taumafai le susuga i le faifeau e faailoa nei po o le taimi na faatulai ai e le Atua Ieu. E faatulai e le Atua Ieu i le taimi pito sili ona faigata. Leaga o le taimi o lea e velavela le ulavavale o le aiga lea o Aapo. Ae, o le taimi o lea e tulai mai Esa, ia Isapela i lona malosi, lona matautia. Manatua foi e tatou e faatulai e le Atua Aapo, o le matua matautia o faiga a Isapela e le gata ina ona fasiokia ia le ia le foi le igoa ia tagata foi lea sa i ai lana kovini e a ia fasioki ia pota ia fasioki atu ai ma ma auauna a a le Atua perofeta a le Atua e faatulai lea e le Atua Iehu e faatulai e le Atua i le taimi pito sili ona faigata. Ae o le taimi o le matua vevela o le aiga lea i le nonofo mai i le nofoalii ma latou aga ma latou amio, ae faatulai ai ia e le Atua Iehu. Toe nofo foi lea ma tilotilo i ai, e, e, e faatulai lava oe e le Atua i lou taimi. E i ai lava le taimi ua uma ona tuu e le Atua e faatulai ai oe. A o le faatulaiga o tatou e le Atua, e le tuai mai, e le vave mai, ae faatulai oe e le Atua i totonu o le taimi ua uma ona ia atofaina. Po o a la la faafitauli, po o a faigata, po o a foi mea e te lua faafesagai, ae leaga na faatulai oe e le Atua i le taimi lea. A faatulai foi la oe e le Atua i le taimi, e leai se fefe, e leai se palaai, o a faafitauli e te lua fetaiai, e le mafai lava ona e solomuli, leaga na faatulai oe e le Atua i le taimi e tatau ona faatulai ai oe. Pei foi la le faatulaiga o le tagata lea o Iehu. Aia. Ae o le fuaiupu ou te manao e tatou te autilotilo faatasi ai e fai ma, ma ki o le mataupu lea, o le fuaiupu e 10. Ae fai mai le fuaiupu 10, o lenei ia outou iloa, e le iu vale se mea e tasi o afioga a Ieova, na fetalai mai ai Ieova i le aiga o Apu, a ua faia e Ieova le mea na fetalai mai ai i lana auauna o Elia. Ae au tilotilo i le fasi faitau lea, i le fuaiupu lea 10, o Iehu e ona le upu lea. Fai mai Iehu, o lenei ia outou iloa. O le upu muamua lea ou te manao e tuli i lau vaai ma tuli i lau faalogo. O le tala lea a Iehu fai mai, o lenei ia outou iloa. A e faitauina luga o le fuaiupu e 9, ae tatou te le i o i ai, o la e talanoa Iehu, fai mai le tala a le Tusi Paia, o la e talanoa Iehu i tagata amiotonu, sau se taimi ona ou tago lea e faamalamalama ia te oe le mafuaaga. Ae au tilotilo ia i le upu lea fai mai ia Iehu i, fai mai o lenei ia outou iloa, e le na o tagata amiotonu lea e talanoa Iehu i le fuaiupu e 9. Ua uma atu lena tupulaga. A o le fesili, o le a le mafuaaga na ala ai ona tuu i totonu o le Afioaga Paia a le Atua? Na tuu i totonu o le Afioaga Paia a le Atua le fasi faitau lenei, fai mai, o lenei ia outou iloa, o lea e talanoa ia tatou, o lea e talanoa i le tatou taimi, o lea e talanoa i le tatou vaitau, o lea e talanoa i le tagata faitau Tusi Paia, o lea e talanoa i le tagata faalogologo. O le fesili, Iehu, o le a le mea lea e taumafai e faailoa mai ia te i matou? Tusa ai ma lau saunoaga, o lenei ia outou iloa. Sau loa le mea soongi ai, fai mai, e le i iu vale se mea e tasi o afioga a Ieova. O le mea la lea, lea ua taumafai ia Iehu e faailoa i tagata amiotonu la i le fuaiupu e 9, ma toe faailoa mai ia tatou, ma toe lapatai mai ia tatou, ma toe fagufagu mai ia tatou tagata faalogologo, so o se mea e fetalai ai le Atua, so o se mea e saunoa ai le Atua, e le iu vale sana saunoaga. E leai se vaega o le Afioga a le Atua e iu vale. Mea na na fai mai ai le tala a le Tusi a Numera lona mataupu, Numera lona mataupu e 23 fuaiupu e 19. Fai mai le tala a le Tusi Paia, e le o se tagata le Atua e talapelo ai, e le o ia foi o se atalii o le tagata e salamo ai. Lona uiga, o le Atua, e le pepelo le Atua i lana folafolaga. A tatou o i le amataga i le taimi o Atamu, fai mai le Atua, e te pule i mea uma. A o le laau e iloa ai le lelei ma le leaga, fai mai, aua ne i e ai, o le aso e ke ai ai, e ke oti ai. Na iu vale le Afioga a le Atua, e le i iu vale le Afioga a le Atua. A tatou tilotilo foi i taimi o Noa, fai mai le Atua ia Noa, Noa, e alu atu lea, e alu atu le lolu. 400 ma ona tupu tausaga o alaga pea Noa, fau le vaa, fau le vaa, fau le vaa. Ae fai mai le tala a le tagata, a, ua leaga le ulu o Noa. Kafao, kafao sau ma samala, ma agafao sau ma agavaa. Mai ua leaga le ulu. A o le fesili, na faataunuu, o le tali, i. O le a le mea lea e tau mai ia tatou? E le iu vale afioga a le Atua. Te iloa a folafola e le Atua se mea e taunuu. A fai mai le Atua e manuia pe afai e te faia, e te manuia. Ae a fai mai le Atua e malaia pe afai e te faia le mea le tatau ona faia, e malaia. Mea na fai mai le tala a Iehu i, fai mai o lenei, ia outou, e le iu vale se mea e tasi o afioga Ieova, sa fetalai mai ai Ieova i le aiga o Apo, a ua faia e Ieova le mea na fetalai mai ai lana auauna o ai, o Elia. Ae, ae pei o le mea manaia lena le tauamataiga e lau susuga i le faifeau nei po, e le iu vale afioga a le Atua. Ioe, so se taimi e tautala ai le Atua i lana upu, ma folafola i le upu a le Atua se mea, ou te tau atu ia te oe Samoa ma lau faafofogaaga, e taunuu. Ioe, atonu o lo o vevesi le lalolagi e tausaili po o le a se mea e maua ai le filemu, Ae, tau saili fai mai, oh, fono malo, fono ia i kuma, a, tau saili po o le a le mea e mafai ai ona maua le filemu, o tau atu ia te oe, a folafola e le Afioga Paia a le Atua se mea, e faataunuu lava le upu a le Atua e pei ona fai mai le Afioga Paia a le Atua. Ia, atonu e sina tamai laa laitiiti lena, lau Susuga Johnson, ae tatou te le i laalaa laitiiti ia. Ae, ia, e pei o sina tamai laa tasi lena i lenei vaega o le afiafi. Ia le Atua, malo faafetai i lau Susuga i le Faifeau mo le talatalaina o le tatou mataupu, pei ona i ai le tatou Tusi Faitau i lenei aso. Ia le Alii, manaia upu a le tupu o Israel, o le tama lea o Iehu. Faapea mai o lenei ou te iloa e le i vale se mea e tasi o afioga a Ieova. Sa fetalai mai ai e uiga i le aiga o Apo. A, se foliga mai e malamalama lelei ia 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 le tagata lea o Iehu i le iuga ua uma ona tuu i luga, po o le faamasinoga, po o le upu lea fia taua le faamasinoga. Malamalama lelei ai Iehu i le faamasinoga a le Atua ua uma ona tuu i luga o le aiga lea o Apo. Malamalama lelei ai Iehu. Ae pei ona ta taua i le i le matautia o afioga a le Atua. Yeah. O afioga a le Atua. E foi le tala nga le i le Isaia lona mataupu e 55 a. Yeah. E faapea ai le tala o upu e sau mai le fofoga a le Atua. Yeah. A, o lau, o lau upu. Fai mai, e le foi fua mai ia te au. Yeah. A, e le foi fua mai le upu e e fetalai, e alu atu. Yeah. E, e, e tuufetalai mai ai le Afioga i le Atua. Aia, e peitai, e faia le mea ua loto i ai, le ona le upu. Yeah. O ai? O Ieova. Praise the Lord. O lona uiga o le upu la lea ta le toe pei toe faamamafa mai i e, e, e ie, e sao ma molimauina ma faamaonia e le perofeta Isaia. A, aea, e manuia le latu ma mea ea e, au, e, e auina atu ai. Yeah. Leaga ua uma ona auina mai le upu lea e Ieova. Na auina mai le taimi o ai? Yeah. Taimi o, o Elia. Ae pei foi ona taua e le faifeau, o le taimi lea, o le matuai malosi lava ma le aasa o le puleaga a le tagata lea o Apo. A Apo ma lona masiofo o Iesepela. E pei o sifi ia i totonu o le Malo o Isaraelu. A, liliu ane loa ma le Atua, mai le Atua e tuu le faamasinoga lea i luga o, o le tagata lea, o le aiga lea. A lea ua toe tulai, o ai lea e fai ai e? O lea e fai nei ia Isaraelu. Manatua lea ua i totonu o Samaria tamaloa. A, o lea ua fai nei ia Isaraelu, e le i vale. Ae manatua, e lua mea tutu'a ia na fai i e tagata lea i luga i i. A, lea na faatepa ai e, e, e Ieu ia le aiga o, ia le aiga lea i Samaria, le aiga o Apo. A, ae o lea ua toe molimau mai Ieu, e le iu vale. A, fai mai foi la ia o le tusi lea na ou quote ina atu, ea, e le foi fua mai le upu. E oo foi le upu lea tatou te luluina i le aso, ma o lea i le auaunaga, e oo foi lava i upu ia pagatia e auauna a le Atua i lea aso ma lea aso, o lea aso sa ma lea aso sa, ea, e le foi fua. Seia, se i faataunuu lava, ma seia, ma ia galueaiina le upu lea tatou te... O le mea foi lea pei e faafofoga mai, e i ai taimi e faapasi ai tatou i le upu a le Atua. E i ai taimi e faataligatuli ai tatou i le upu a le Atua. E i ai taimi tatou te le fia faalogo i le upu a le Atua. Ae aua ne i galo ia te tatou, o le upu a le Atua lea e galue. Praise the Lord. E alu atu le upu a le Atua, ma vaavaai laia o le Atua i lana upu. Ae a, ai se i galue lana upu. Leaga e se a, e le foi fua le upu a le Atua. A, lea la ua molimauina i ai, ia afioga a le Atua lena perofeta ia, lena faaali i le perofeta Elia. A, a o lea e fai ia ai, o lea e fai ai, o le aiga o Saapo. Manatua le amataga mai le tala lea, lea na tusi ai ia, a, faatulai se tou A, ae pe e fefefe gata. Oh, pe fefefe le au sam, i le aiga o Apo. Ae tulai atu loa ma Apo faapea, ma, oi, ma, ma Ieu faapea Ieu. Ia outou iloa, a, o le afioga lea a le Atua, e le foi mai. A lea ua faaaoga e le Atua ia, ua faaaoga e le Atua Ieu. O faiga ia o auala a le Atua. A, perofeta Elia, ae faataunuuina le taimi o Ieu. A, pei foi la o taua foi le mea lea o le taimi, a. Lea e pei e tau amata ai. O le taua ia o le faatulai ai le Atua tagata i lona taimi. Ia. Ah, e, ua i ai lava le taimi ua uma ona tofaina e le Atua mo le tagata. Ah, ua i ai lou taimi, ua i ai le maua taimi. A lea ua tulai, ae te iloa le mea manaomia pe a ona faatulai tatou. Toa le loto. Ah, leaga o upu ia, e le faia se tagata palai. Ia. Upu ia lea na faamamafa i ai, e le faia se tagata palai. Ah, a na tu a le tamaloa i luga fai atu ia Samaria ma le au saa apo. Ou te iloa ua oo le taimi e faataunuu ai le upu a le Atua. O lea ua sau le upu a le Atua e faataunuu, faataunuu e, faataunuu i ai. I le taimi a le Atua, ae manaomia le toa loto, pei ona taua, taimi lea o le aasa. Puleaga o le aiga lea pei o sifi foi gali. Ha, a faapea la o tatou lea ua sau ai le valaau lea, o le a se gaioiga? O le a se maua gaioiga? Tatou te faamalieina ea le finagalo o le Atua, pe tatou te vaavaai i le tagata? Oh. Ae manaia le mea lea ua fai i, ua tau mai i, e tele lava le loto o le tamaloa. Leaga ua uma ona faafesagai ma le tupu, ae toe sau i faafesagai ma tagata. Oh. O i Samaria lea e pae ai le aiga o le aiga o le tupu. Praise the Lord. Oh. O o auauna. Oh. A loko le auauna e le puipuia le tupu e le. A o le aiga, e ese la le story la pe o le aiga. Leaga ia, leaga o le koko. Ah, a lea ua oo mai i, lea i ai ona vale ana. O le pela o le mea la nga manaia, ah, faataunuu le upu a le Atua, e manaomia foi tatou le to o tatou loto. Tele le loto ea, e faataunuu ai le upu a le Atua lea ua, e le molimau. Ia outou iloa. Ah, o le tala lea, tala le tatou lavale o lea e fai a, o lea e fai le au saa apo, lea e fai le aiga o le. Pei o so'u au na toe soso atu a lau susuga i le feau. Praise the Lord. Manaia le ia le vaega foi lea ua oo i ai le saunoaga a le susuga i le faifeau. Ah, ia to o tatou loto. Ae pei foi ona tatou faasoa i le isi aso. O le tasi lea mea alofa a le Atua ia tatou. Ia. O le toa i o tatou loto e mafai ona tau le feau ua ua aumai e le Atua. Amen. Ae, aua po o le a le, le aumai e le Atua o le feau ia tatou, ae afai e musu o tatou gutu e tautala, e le mafai ona ope o tatou fofoga se i tulou, ia e le mafai lava ona oo le feau. Ae, ae pei ona ma taumafai atu, i le vaega muamua, o lenei, ia outou iloa, e le iu vale se mea e tasi o afioga a Ieova. A o le faaiuga o le fuaiupu e 10 na i ai, fai mai, A ua faia e Ieova le mea na fetalai mai ai i lana auauna o Elia. Manatua e tatou, e faalua ea ona fetalai le Atua na fai e Elia le tala lea ia Aapo. Faalua ona fai na folafola e Elia ia Aapo. E faaumatia Esapela, e oti Esapela, oti atu ma oe, ma faaumatia le gafa o ia tagata e tupuga uma mai ia te oe. A e alu la i tua i le muamua tupu lona mataupu e 21 fuaiupu e 21, a ia le mea na e tupu ai i ina. A e, mea foi na lele na manao ai ia le alii lea o Apo i le kovine a si tama o Napota. A e, ia lea na alu alu ua fiu e fai ia Napota, fai mai Napota, leai, e le avatua ia ia lou tofi na aumaia e lou tama. A, ia uma sau moe, ua fai mai ua le ai, ia fai atu loa i ai Isapela, sole, o le a le mea ua ala ai ona e le ai? O le a le mea ua ala ai ona e le moe e le ai? Ae fai mai le tala a le tamaloa, sole, ou te fai atu i le alii la o Napota e e aumai ia ia lana kovine po o le fanua la e latalata mai i lou fale se i toto ai au laau ma fai ma ae faatau se tupe ia lena ia fesuiai i se isi fanua. Ia ae musu Napota. Ia fai mai loa Isapela, a, ua faigofie lena mea e te manao i ai, alu ifo i le moe. Ae, o taeao o avatua ia te oe le kovine a Napota e fai ma oe. Ia le atonu e te iloa le iuga o le tala lea na ala ai ona fai e le fafine lea o Isapela ia le ia le aikia, a ia, ia ma iu ana oti ai ia ai, ma oti ai ia si tama o Napota, ae faaaoga e le alii lea o Apo lea, le kovine. Ae fai mai laia o le tala a le Tusi Paia, ua fai mai ia le Atua ia Elia, Elia, tu la i luga, alu la i o le i lau tama lea o lau tama lea o Apo e fai ai le tala lea. Ma ko le taimi lea, o le fai Apo ma tupu. Ona alu loa lea o Elia fai ia Apo, Apo, e pei ona etoeto e uli o le koko o Napota, e faapena uma ona etoeto e uli ia le koko ai, le koko o Isapela i o le mea lea. O le mea lea na oti ai ia, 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 le na oti, le na oti ai Napota. Fai mai loa ma le tala ai foi le igoa, a le tagata lea o Apo ia, ia Elia, sole, o oe alii o le matua e faalavelave a. Ai foi ua e sau oe lou fili. Ae, ae fai mai le tala a Elia na fai i le tagata lea o Apo, Apo, fai mai le Atua, e leai se isi e, e leai se isi o lou aiga e ola. Fai mai o mea uma e te faia, e malaia, o lou gafa foi, e faa uma tia. Ae a e sau i le muamua tupu lona mataupu e 9 fuaiupu e 7 lea na, lea na talanoa atu ai le faifeau i le vaiaso na tea atu nei. Na foi e toe fai ai i ina le talaga a Elia, fai mai, e te fasia le aiga o Apo, lona alii, e taui ma sui ia Isapela, ona o le toto o au perofeta ma auauna a Ieova. Ae, a e alu i tua i le muamua tupu lona mataupu e 21, e toe sau i le muamua tupu lona mataupu e 9 fuaiupu e 7, o lea e folafola ai e, folafola ai e Elia pe perofeta ai e Elia, le oti o ai, le oti o Aapo, ma le faaumatia o tagata e tupuga mai ia te ia. Ae, ae tatala mai le mataupu e 10 lea ua le maki talanoa ai. O lea ua fai mai le tala a le Tusi Paia, ua faia e le tamaloa Iehu le tusi. Ona ave lea o le tusi lea i Samaria, i Samaria i toeaiina o Samaria. Ae, taimi lea o lea e nonofo ia le fanau a Apo po o tagata tupu mai ia Apo i le nuu e tau o Isaraelu. Ae, ona ave lea o le tusi i ai, fai loa i ai le tamaloa Apo, vaai, o le tusi lea o le a avatu, a taunuu atu, ona outou faitauina lea o le tusi. Ona ave lea o le tusi, ua taunuu le tusi i ai toeaiina, ae faitau atu nai toeaiina le tusi, ua tusi atu le tamaloa Apo, fai mai, vaai ane se isi o le, o le fanau po o tagata na tupuga mai ia Apo, e fai ma tupu. O lea ua ou iloa, o na i ai tou tauiota, o na i ai tou meatau, o na tou te nofo i laueleele nofo olo. Vaai ane la se isi o le aualii na na tupuga mai ia Apo e fai ma tupu. Ona o mai laia, tou te faasagatau mai ia te au. Vaai ai fika le tagata. Ae, fai mai, fai se isi ma tupu o tagata na tupuga mai ia Apo, ona o tou faasagatau mai lea tatou te tau. Ae fika atu nai toeaiina o toeaiina ia na ave i ai le tusi le mea, o lea na malamalama lelei lava toeaiina ia i le mea na tupu lea, na tupu i le mataupu e 9. Fai mai tala toeaiina ia, sole, e faafefea ona tatou tutū i luma o Iehu? E faafefea ona tatou tutū i luma o le tupu na ia faaumatia tupu e toalua lea mataupu e 9 o le tagata igoa ia Ioamo ma le tagata igoa ia Asa. A, fai mai e faafefea ona tatou faaumatia ia, ia, e faafefea ona tatou o ma le tatou tamai tupu ma le tatou tupu fou, ia ma tatou o e faaumatia le tamaloa e ulavale na oo ai ia Isapela, o le taimi o, o Iehu lea na oti ai Isapela. Fai mai e faafefea la ona tatou faia lena mea? Ae lelei le ave i ai o fai se tatou tusi e tali ai le tusi a le tamaloa, ma tatou fai lea i ai. E leai, e le faia se matou tupu. Matou te le mananao foi i lena mea e te manao ai. Ae vaai, so o se mea e te finagalo i ai, so o se mea e te manao i ai, so o se upu e paʻū mai lou fofoga, a matou te talia ma le agaga fiafia, matou te usitai i le upu lea. Ae, nofo loa le tamaloa ma toe fai le isi tusi, o le lua ai lea o tusi. Ae, fai mai, manaia tele la. Afai o lea lo outou finagalo tou te faalogo i sau upu, tou te usitai mai sau upu, o lou manaoga la lea. Vaai tagata e 70 na iga ia te outou o le fanau a o tagata e tupuga mai ia Apo ma le fanau a Apo, fai mai ou te manao i ulu o tagata na taeao. Fai mai le ulu o le tagata. Aia. A oo ina faatulai oe e le Atua, e le gata ina avatu e le Atua le toa ia te oe, ae avatu e le Atua le aikia ma le metotia ia te oe e fai ai le mea i totonu o lou valaauina. Ae, manatua mai e tatou, fai e le tamaloa le aikia muamua, ave le tusi, fai i ai, sua se tou tupu. Ae, ae avatuga le tali, sau le tali, matou te le manao i sa matou tupu. Matou te le fia faasagatau atu foi ia oe leaga e te ulavale. Nofo loa ma le tamaloa toe fai le isi tusi e lua i tusi, a fai la loa lea, aumai la ulu o le fanau o tagata ia na tupuga mai ia, ia Apo. A o le a le mea le na, le, le gaioi ai ia iaʻu i i? O le gaioi iaʻu i i, e faataunuu afioga na fetalai mai ai le Atua ia, na fetalai mai ai le Atua ia Elia. Ae, na sese la le tala a le Tusi Paia, e malama atu le taeao, a, ua omai ia, ia toeaiina, amoamo mai tofu toeaiina ma lana ulu. Amo, a malama atu le taeao, a, na atu a tama na pinipini 70 le na totoe o le fanau a Iehu, tuu i totonu o taga, ae tau fai amoamo mai. Ae, na ona omai o tama ia, ia e foi le igoa, omai o tama ia Iehu fai mai, sole, Iehu, Ia, a ki po ia. Ia, ma ming ko Samoa. A me mai la mo ye nga mai aku mai o tole ye. Ia, a ki ulu ia nga manga wa ia. Ale, ale mea tāua, o le taumafai o le tamaloa e gaioi i lona valaauina. E gaioi i le mea ua aumaia e le Atua e i ai. Ae, pei la ona mafai atu, a i ai le toa faale-Atua ia te oe, a e te le fefe e fai se mea. E le gata la e fefe e fai se mea, ae o le poto ma le atamai e te fai ai se mea. Ae, pei foi o le tala foi lea a Paulo, pe le talatalanoa nei i le aikia ma le metotia. Ae, Mai pe ou iloa alu atu nei i o i le mea la e i ai le le tagata foi lea vaivai, ia ona ou taumafai lea o kesekeli faavaivaiga i o ou maua. Ae, a ou alu atu foi i le mea lea e i ai le tagata mativa, ia ona ou taumafai lea o kesekeli e pei o au o se tagata mativa i nai o ou maua. Matou fai pulu ia e le o se tagata valea o le matua atamai o le tagata. Ae, e le o se tagata foi, o le tagata e mauoa, o le tagata o le tamaoaiga. Ae fai mai Polo, na ou taumafai o kesekeli ina ia pei au o le tagata vaivai, ina ia maua mai le tagata lea vaivai. E oo foi la i totonu o le valaau a le Atua, sole, e matua aoga ia o le metotia ma le aitia. E le o se pepelo le mea lea na fai e le tamaloa i. Ia, o isi taimi, e faataga ia e le Atua metotia a a tama mai, ina ia mafai ona faataunuu ai le mea lea e manao ai. Ia, atonu e vaai maualalo tagata iā oe pe toasefulu tagata o lo o nonofo i totonu o lena mea, ia pe o le a le toafia e vaai ma faapea, ah, se tama la e le o le rasta mea o le kaa ia e le i lengi aoga. Ae, atonu foi e vaai maualalo iā oe i le ituaiga tagata na e te i ai. Ae te iloa oe, o le mea eseese, o le meaalofa na aumai e le Atua ia te oe i lou mafaufau, e faatino ai lou valaauina. Ae, leaga e tofu uma lava tatou ma le meaalofa na aumai e le Atua o le mafaufau, ua i ai le poto ma le atamai e faatino ai lou valaauina. Ae, o le tele la o tagata e nonofo ma faailoga maualuluga, ae ke vaai atu lava, e pei lava e sili atu lava mea e faia le... Ae, pe ke vaai atu lava pe e manuia ane lava le mea o la e fai e le faipopo. Ae, pe ke vaai atu lava e tuputupu ane lava si mea, si mea foi lea e fai e le tagata pe faavalevale i lau vaai. Ae galo ia oe, o la i ai le meaalofa a le Atua o le a? O le mafaufau. O le iloa, pei foi o le tala a lou uso matua na fai mai ia. Ia lou uso matua la i Samoa e fai mai le tala a le tagata ia, ke iloa oe. Pe fai mai lava o le Saina ma aliki lea, e le tatai tutusa ma mafaufau i le mea lea o le suega o le tupe ma le paketiga o le mea lea o le tupe. Ua ou sau loa ou faapea, ui. Ua fai le tagata, e malie faiga o se taia ka. Tagata e alu atu i lona fale, ai le eleni. Ai, pe e le ke alu atu ao. So le ata ke eve atu, maoga agi sia mea ka mala, maoga agi sia mea. Whakau lana taavale, whakau mea. Ai, pau alo tagata na sea mai ia au, 15, 15 afe le tau o lana taxi. Ae lako mai lana pusi senge me ngā lako, ke i lana whanau lako ka malo mai lana pusi senge kalakala whai atu kona 18, ae 15 tau o le taxi. A le pusi senge na malo. Ae ka maua le pusi senge. Ae maua, me ke i lana whanau, e ke ua kupe i kongo i ele ave ai. O le uiga la o lau tala, e faapena le sikailiga o le mea, pei lava le mea lea e fai ai ie'u i. Ae, ave muamua le kusi, a tatou fika le fika a ie'u lea na fai, o le aikia le mea a ie'u lea na fai. Ae, na iloa lelei ai ie'u, e le faia se kupu a laualii la. Ae, a o le aikia ie'u, ina ia fasioke ia laualii ia, ia tagata uma na tupuga mai. Ia, le susuga faifeau. Ia le alii. Manaia le mea lea ua oo i le faasoa o le fai ai ma tipo. Ah, ia ua a a tuu ai se isi itu o le o le o le mea lena e tau o le gana ai o aso uma, o le fai ai ma tipo. Ah, e talanoa ia, e talanoa i matutia, e talanoa i aitia. O le tagata lea o Iesu, pe o le ta te faamamafa i le tagata lea o Iesu. O le ina ua faatulai e i le mataupu e 9 Ia. E le i ai se isi na faalavelave i le taimi na faatulai mai ai Iesu. Na na faatulai ai Iesu lagolago i ana soatau. Ia. Ah, lagolago i ana soatau tagata lea, leai se isi na faatuiese. Ae ou te toe vaai mai foi la i le mataupu lea, i le mataupu lea e 10, e leai se isi o faatuiese i le tulai mai o le tagata lea o Iesu. Pei ona taua le tusi lea na ave. Ia. Ah, o le fai ai lava ma le kinipopo, o le aikia. A o le mea lea ou te fikulikuli, aisea mea na le faasagatau ai se isi ia Iesu? Ah, leaga o le tagata na faatulai mo le taimi. Ia. O le taimi lava ia a Iesu, o le misiona lava lea a Iesu. Ma e te iloa foi, e galulue uma lava mea uma i le a, mo le lelei o le taimi e tulai mai ai Iesu. Leai se isi na faasagatau mai lava i le amataga, o ana uo, e leai se isi faatuiese na lagolago. Sau i, o le mea muamua lea ua ave le tusi, se tau mai i, ua admit se tagata. Ia. Ah, o se isi itu, ua, ua aloaia ma faapea, ua faaaloalogia e, e, e toeaiina o Isaraelu. Ia, ua oe atu. Ia. Ah, pe o le mea lea na sau loa. O ai ia matou o lea ua lua tupu ia ua, ua ifo. Ah, ua faaifo uma tupu e lua, o le tupu o Sauta ma le tupu o Israel, Ia. i le tagata lea o Iesu. O ai la matou o le a matou toe faasagatau ai? Ae i ai le upu lea e fia kulikulia i fuaiupu e lima. Fai mai, o au auauna i matou, Matou te faia mea uma e te fetalai mai ai. Matou te le faia se tupu, ina ia faia oe, faia ia te oe le mea e te finagalo ai. Ia. Matou te le faia se isi tupu, ae matou te faia le mea e te finagalo ai. Pei la ona ou talanoa atu, e, e saunia e le Atua ma tapenaina e le Atua auala mo le valaauina o tagata. Ah, e tapenapena e le Atua, a lea, a mea le faatuiese i tagata ia. Ae a, na smooth lava. Aisea, leaga o le taimi lava ia a Iesu, leaga o Iesu na tofia e le Atua. E leai se, se isi na, na tu mai ma keke'e. A, o le tusi le, o le aikia. Ae avatu le aikia ae fai mai, matou te lagolagoina oe. Ia. E soifua oe tupu. Fai le mea e te finagalo ai. Lou tau mai ai, ua talia e toeaiina ia, Iesu, o oe o le matou tupu. O ai se isi a matou e tupu ai, o le ua ifo tupu e lua ia oe. Ah, o ai se isi. Ia. Ah, le, o le mea la lea ou te iloa, o le fetutuli atu, a ua oo i le tatou taimi, ah, e te iloa oe, e aumai lava e le Atua tagata e lagolagoina lea. E lagolagoina lou tulai mai. Ah, e saunia e le Atua tagata e a, loto tagata, e latou te lagolagoina le tulai mai ma le misiona a le Atua. Lua, koe ave le isi tusi, aikia. Ia. Ah, o aikia mea ia, o le taalo mai ia ia le tagata. Ae manatua oe, o le tagata le, le mai aikia ia, o le tagata na tofia e le Atua. Ah, e le o se atalii o Ioamo, a o le tagata na tautua. Ia. Tagata na auauna, a lea ua tofia. Ke avatu le tusi auala lelei. Ah, pei la i la le kuikulia, ina ua malama taeao, o le tupu e lelei. Leaga e a, e le i, o se isi itu, e le i tuua e le tamaloa lea le pogisa ia tagata ia. Ah, muamua, ua talia e toeaiina ia i o latou o oe o le tupu. Lua, usitai. Ah, na avatu a le tusi, aumai ulu o toeaiina a le vaega lea. Le a mea fai? Ia ina iloa po le lua po ma aoga le alu so ina sulu aulama. Fafagu mai ai totonu o, o, o fale la e momoe i fale ie, i aiga ia. Ia. O ina iloa po le, le, le tigaina ma le faigatā o galuega a tagata ia. A, o toeaiina ia, Ia. na fai. E se a, se i faamalieina le finagalo o le tupu. Leaga o le aga la ku admit, Ia. o le mea e te finagalo ai, o le mea lena. Leai se matou kupu. O ia koe kupu i ai o le ua, ua lua kupu ku'a maualuluga le ua fai. A o le a le mea e te finagalo ai, o matou lea. Admit, Ia. ua talia e tagata, Ie, o oe a le tupu. Lua, e le gata e admit, ae a, usitai. Leaga na latou tusi. Ke loe, faigata ia le mea lea. Ia. Faigata, ia atonu e masani, ah, atonu e uo le fanau ai e toeaiina ma, ae a, na loloa, fai le mea lea ua fai mai ai le tagata, le tagata le tupu. Pei la le uiga o le tatou valaauina, a ua oo i le taimi a le Atua, e galue lava le Atua ma le valaauina. A lea, admit tagata ua latou taliaina ia ua tupu. Ae le gata i lea, ua latou usitai i le upu a le tupu. Aumai la ia ulu. Yeah. A o le mea la lea kuhikuluina, e kimugali, ma matua, e, e ia fesili. Yeah. Atonu o le alu ia, ia koe i ngā faapea, po o le a le mea ua, ah, Yeah. po o le a le mea ua manao i nei tagata o Iesu lea faatoa tulai mai, e i ulu o, o le aiga Sa Apo. O le a? Ae na malama le taeao, laa le tamaloa i fafo, iloa atu, o lea ua taunuu lana upu. Ia. Faamalamalama loa. A, o le mea la na tau ai, o le ituaiga tupu lea i ai ia tagata lea i ai. E le gata i ai le aikia, Ia. ae i ai le tofamamao. A, leaga o le aikia lea ua maua ai, lea ua taunuu ai. Ua vaai, faaaoga e ia tagata ia, ina ia faataunuuina le finagalo o le Atua. Ia. Ae fai mai lona tamaloa, ou te iloa oe, e le iu vale. Ia. A, lea ua faamanino. Leaga e a, se i malamalama ia pe a tatou fetufaai. A o le mea lea na fai ai, lea ua omai nai toeaiina na sautia le po atoa. Suega mai o ulu tagata nei. Ae na ona omai fai mai ma toeaiina, ke iloa, faafetai. Ae se i ou faailoa atu lava, leaga e le iu vale. Ia. Le a le mea ua faamalamalama. Malamalama o, malamalama i. Ia. E le o le tupu lelei la lea. E le o ata i le tupu lelei. Lea foi na ou talanoa i le Aso Gafua, i le ituaiga tagata lea e i ai. Leaga e le i fano se, se aualii ia na tuli mai mai a, nai auauna ia na omai pe filemu le la. E le i fano le taitaiga ia. Ah, aisea? E lelei tupu. Praise the Lord. Laga o le ua, ua tofia lau te. Tulai ka malofa mai. Tou te iloa ia le mafuaaga. Ia. Ona o le afioga a le Atua, sa tuu ia, ia, ia Elia, lea foi na e taua ia faalua a. Ia. Faalua na fetalai le Atua i le faamasinoga e oo i le aiga lea. A la lea ua faamanino atu koe. O le a la le se isi mea manaia o le ua malamalama ia, ia toeaiina. Ia. A, mafua i se a? Tagata lea. I ai le toa. A, i ai le metotia, ae toe i ai ma le tofamamao. Ia le. Praise the Lord. I ai le tofamamao ea, faamalamalama. Leaga tatau tatou nofo malamalama. A, fai le aikia, toe sau, toe i ai le loto ea, e faafesagai ma tagata. Ma toe faailoa i tagata i mafuaaga. Praise the Lord. Ia, pei o sau au na te faaopoopo atu. A, Pastor. E manaomia lava le tatou ui o ala ia. A, ia, aikia sailiga mai le Atua, tele le loto. Ma ia, i ai le tofamamao. Ia. Malamalama. E manuia ai le agai i luma o le Malo. Ia le alii. O le, le manaia o le mea i le ata faitau, a ou tilotilo i ai o le, o Elia, e ona le upu. A o Elia, o ia o le perofeta. Ia. A o le tagata lea e faatinoa le mea lea, o le tupu. O le tupu i e'u i le taimi lea. Ae, ae a tatou nofo nei ma tatou mafaufau ia Iesu, na ia Iesu uma lava mea ia e lua. Ia. Ae, manatua e tatou e alu nei e te faitauina le tala a le Afioga Paia a le Atua, fai mai le tala a Iesu. E leai se perofeta e mamalu i lona nuu. Na mafua ona fai e Iesu le tala lea, ona ua alu atu Iesu i lona nuu, ae teena e lona nuu. Ae a tatou vaai nei i ai i ofisa ia e lima, ai o le aposetolo, perofeta, faievagalia, faifeau ma le faiaoga, o ofisa uma ia e lima, sa i le tagata o Iesu. I le 3.5 tausaga na sau ai Iesu lea, na sau Iesu i lana galuega faa i le lalolagi, ae na gaioi ai Iesu i ofisa ia e lima. Ae na i ai ma le a? Na i ai ma le mea lea e tau o le perofeta, le ofisa lea o le perofeta. O le tele la o taimi, i le feagaiga tuai, e talanoa mai ai tagata, talanoa mai Isaia, talanoa mai Ieremia, talanoa mai a, talanoa mai i perofeta. A, a o le feagaiga fou, o le tele o tala e talanoa ai Iesu, e talanoa Iesu ia, e faataoto. A o i ina, o lea e gaioi ai lea, le galuega, galu, gaioi ai le ofisa faaperofeta lea e gaioi ai Iesu. Ae tatou autilotilo la i ai, na i ai mea ia e lua ia Iesu, e le gata o ia o le perofeta, a o ia foi o le tupu. Ioe, o le upu e sau ai lona gutu, a o ia foi e faataunuuina lea, e faataunuuina le upu. A tatou autilotilo la i le taimi o Iesu, o lea e gaioi Iesu i lona taimi, o ia o le perofeta. Ae, ae a oo foi i le taimi e sau ai o ia, e le toe sau la o ia i le taimi e afio faalua mai o Iesu perofeta. Leaga fai mai le tala a le Tusi a Mataio lona mataupu e 25, fai mai a oo ina sau o ia, e le toe sau o ia o Iesu o ia o le Faaola. E le toe sau o ia o ia o le Keriso o ia o le Faauuina. E le toe sau o ia o ia o se perofeta. E le toe sau o ia o ia o se faiaoga e pei ona kola i e tagata ia Iesu, Rabi e o ia o le faiaoga. Ae a oo ina afio mai Iesu ma sau Iesu e nofo tupu pei o le tala a Mataio lona mataupu e 25 o le faaiuga, fai mai e sau o ia o le tupu. Fai mai le tala a le Tusi Paia a oo ina sau o ia, e sau o ia e nofo tupu. Lona uiga, a tatou autilotilo la i ai, o agavaa uma ia e lua e le gata o ia o le perofeta, a o ia foi o lea, o ia o le tupu. E na te valoia mea, ae na te faataunuuina foi mea. Manatua na valoia fai mai le tala a Iesu, ana leai se mea e nonofo ai outou, se manu ou te alu e tapena se mea ona ou toe sau lea. Ae peitai, leaga ua uma ona tapena le mea e nofo ai outou. Te iloa e tatou, ua uma ona tapena e Iesu le ola e faavavau mo tatou. E folafola la Iesu e i ai le mea tau o le ola e faavavau, a o Iesu foi e sau e avatu i tatou, tatou te nonofo tupu faatasi ma ia. Ia le Alii, nei la po, afai o e faafofoga mai foi nei po ma, ma e maitauina mai, o lea ua e autilotilo i ai, na valoia e Elia, ae faataunuu e le tagata o Iehu. Ae a e faitauina le fuaiupu e 9, fai mai, ua oo i le taeao, ona alu atu ai lea o ia, ua tu atu ma fai atu le nuu uma, Ua amiotonu outou, faauta mai, na ou foua e au lou alii, na fasiotia ia te i latou nei uma lava. Fai mai le tala, fai mai le tala a Iehu na fai tagata ia na omai ma ulo tagata, fai mai, o outou o tagata amiotonu. Te iloa oe, ina ua faataunuu e, E toeaina le tala i eʻu, fai mai eʻu, o outou o tagata amiotonu. Aisea? Leaga ua outou faataunuuina, ua outou faatinoina, ua tou au faatasi ma aʻu i le mea na fai mai le Atua e tatau ona fai. Lea la ua fai mai eʻu, o outou o tagata amiotonu. Te iloa oe le upu lea e talanoa ai, le alu atu i le, le talanoaina, o so o se taimi e te faatinoina ai le upu, so o se taimi e te gaioi ai le upu, so o se taimi e te ola ai le upu, e tauina oe o le tagata amiotonu. Aisea? Leaga ua e savali i le upu, ua e ola i le upu, ua e faatinoina le upu. So o se mea o lo o fai mai ai le upu, o lo o e savali ai ia. Aisea? Leaga e te manao ina ia tau amiotonuina i tatou. Leaga o le tala a le Tusi Paia, e leai sa tatou amiotonu. O le tatou amiotonu e pisipisia pei o le ia o le mai. Ae te iloa e, e mafai ona avea i tatou ma amiotonu, ona ua tatou faatinoina le upu lea o lo o fetalai mai ai po o saunoa mai ai ia le Tupu. Ia le Alii. Lea la ua fai mai le Tupu i tagata ia, o outou o tagata amiotonu, leaga ua outou faatinoa le upu lea ua ou fai atu ai. Leaga ua outou omai ma ulu o laualii ia na ou fai atu ai. Viia le Alii. Ia. Pei o sina vaega lena lenei afiafi, Samoa ma lau faafofogaaga, o le tatou ola i le upu e le o se mea faigofie. E le faigofie le filifiliga a toeaiina ia. E le faigofie. E le faigofie le latou mea lea la i ai. O le a? O le faaumatia o lau vaega ia, se i tulou, ae aumai o latou ulu. Ioe. Ae te iloa, po o le a le alolofa o toeaiina ia i le fanau a Apo, latou tu lava toeaiina ia e fai le upu. Faatino le upu. Leaga e faitauina le Tusi Paia, o le tusi na ave i toeaiina ma i latou o lo o tausia le fanau a Apo. E tiga la na alolofa tagata ia ia Apo, tiga na latou fafaga ia le fanau a Apo i pisupo, ma lau i ai steak, ma lau i ai lauia, ae ma ave i ai tupe, ma tele o mea na i ai. Ae galu atu loa le upu a le tupu, a, pe a, o se isi sili. O la ua sau le upu mai le tupu. Amene. Te iloa e le upu lea, o le upu na sau mai le tupu. So o se taimi la e sau ai le upu mai le tupu, e ui ai ina faigata iā tatou ona fai, e ui ina faigata iā tatou ona faatino, e ui ina augata iā tatou te musu ai i nisi taimi, ae so o se taimi tatou te tu ai i luga e faatino le upu, aua ne i galo ia te oe, ua tatou usita'i i le upu a le tupu. Ioe, ua tatou usita'i i le upu a le Alii o alii. Ua tatou ausita'i le upu a le ona mea uma lava. Afai foi la o e faafofoga mai Samoa nei po, ia e le fai, e, e, tele o taimi e, e, e le mafai ona tatou ola pei o le ola na ola ai Keriso. E i ai a tatou faaletonu, e i ai o tatou sese, e i ai o tatou leaga. Ae so o se taimi tatou te olaina ai le upu lea, ona tau lava amiotonu lea o i tatou. Ia le, ia, le susuga faifeau Tasi. Ia le, Ua ou malo, manuia lou loto le faasoa, viia le Alii. Pei ona silasila foi i le igoa o le tatou, o le tatou polokalame, o le laoai o le tupu. Ae pei ona e faamamalufaina le, le upu. Oh. O le upu mai le laoai o le tupu. Oh. O le afioga mai lea, e mai le laoai o le tupu. E mai le nofoalii o le tupu. E mai le tupu. O le manaia la o le mea lea na faalogo atu ai le susuga le faifeau. O le ata lea o tatou. Ah. Koeʻiga ia. Ah, o tagata ia a nuu i totonu o Samaria. O le ata lea o tatou. O ai le tupu lea e talanoa i i? Lea na taua o Iesu. E fai faapea atu o le ata lea o le Atua, o Iesu. Ah, o le upu mai le laoai. O le afioga mai le laoai. A o le a le mea e fai e tatou? E faataunuu le upu. Yeah. Aga maia ia le mea lea lea na ou lea na ou vaai atu i i. E pei o le faalupega lea lea na ave e le toeaina i le vaega ia. E le tupu. Yeah. Lea na ave i toeaina. Outou o tagata amiotonu. Mafua i se a? Leaga ua le gata e faalogo le upu. Ua le gata na faitau le tusi. Faalogo le upu. Tulai. Faatino. Praise the Lord. Na ala ia. Ala mai ai le amiotonu. O le ata foi la lea o tatou. Ah, o le a le upu e tulei mai, mai le laoai o le tupu? O le a le upu e tulei mai le nofoalii o le tupu? O le a le galuega a tatou? Faatino. Faataunuu. Ah, usitai. Pei o le ata lea. Fai mai loa la le tupu. Ua amiotonu lo outou mea fai. Yeah. Ah, faailoa loa ia tatou lea, le amiotonu. Tatou o tagata amiotonu. Leaga so se mea e alu ai le Malo o le Atua, e alu ai le amiotonu. Ah, ia outou muai saili le Malo o le Atua, ma lana amiotonu. Leaga e isi lava e fiafia saili, ae le fiafia le amiotonu. Oh, na o le saili, saili. Oh, na o le study, na o le faitau, na o le tatalo. Oh, ae le fiafia e ola ai. E le fiafia e fai le amiotonu. A o lea ua faalupe ia le toeaina, ia e le tupu le toeaina ia, ua outou amiotonu, ua amiotonu latou mea ua fai. Aisea? Leaga lea ua faataunuu. Ah, faalogo ma fai. Amen. Pei foi la ona i tatou, faamalosi foi la lena i lenei afiafi, ma le fesoasoani atu. Tatou faalogo ma fai. O le laai a le tupu, o le feau mai le nofoalii a le tupu. Ah, manaia tele le mea lea na taua. Elia, perofeta, ah, Iesu o le tupu. Na faataunuuina e Iehu ia upu, ia le upu a le perofeta. A o Iesu e tasi lava ia. E le gata la, o le upu, ae na faataunuu. Galueaiina. Praise the Lord. O le a foi la le malelega mai le tupu? Ah, le afioga a le Atua mo tatou. E ao ona tatou faataunuuina. Tatou fai. Ona o le a? O i ina lea e i ai le amiotonu. Amen. Ah, o le amiotonu lena a le Atua mo tatou. Ma o le Malo o le Atua e a? E le alu ai se ele. Yeah. Ah, pei foi e le, e, e le alu ai se, le ekalesia le saili mai le Atua lea. O le ekalesia e leai se, se ila, Yeah. se pona. Ah, a le, o le ekalesia e matagofie. O le ekalesia e atoatoa. Ae faafefea ona tatou maua le atoatoa? Faafefea ona tatou maua le matagofie? Ina ua tatou faia le amiotonu. Le a le amiotonu? O le upu. Faalogo, faatino, faalogo, fai, faalogo, faataunuu. O i ina e taoto ai le amiotonu o tatou. Yeah. So faaopoopo atu lea Pastor i le manaia o le o tatou Tusi Faitau. Ia le Fuaiupu 11. Mai na fasia e Iehu i latou uma na totoe o le aiga o Apo, Isaraelu, atoa ma alii uma sa ia te ia, ma na aumea mai, ma ositaulaga uma, ua oo ina le toe faatotoe e ia se toatasi ia te ia. Ia. Lona uiga, tagata uma kiligi lava e le tamaloa le aiga sa Apo, oo i le au ositaulaga a Apo, ae, oo i le aumea mamae o uo a Apo, kiligi lava e le tamaloa. Ae. Ia. Ia, la ka mei. Ia le Ae faitauina le fuaiupu e, ae au tilotilo i le fuaiupu 12 le fuaiupu 14. Fai mai, o le mea na e tupu i ina lea lau faamatala atu e tagata faitau le Afioga Paia a le Atua. O le mea na e tupu i ina, o lea ua alu, ua uma ona faaumatia ia le vaega ia. Alu loa Iehu i le auala. Ae, ae alu atu Iehu i le auala, ae fetaui ai ma tagata, o tagata e omai mai o i fea? Mai mai o Iuta. A o tagata ia, o tagata fai mai e, e aiga ia ai, ia Asaia. A Asaia le tupu lena, lena i o i le mataupu e 9 lena fasiokia. Lea la ua alu Iehu i le auala, ae fesili atu i le aualiiga, sole, fea tou te omai ai? Fai mai se matou te omai mai o i uta o matou o tagata o le aiga o Asaia. O lea, o lea e talanoa mimita mai le aualii ia. Ae, tusa o lea e faapea, a e iloa e lau tama lea o tatou e aiga i o i Taukupu. Ioe, pei foi o tatou a nei a, le olaga lea tatou te i ai e tatou te feoai lava ma taulagi tiga e le o ni tupe e feoai ma taulagi. E sau loa ma le nuu e i ai fai mai, se leaga o matou tau a. Ae au tilotilo le, e faapena uma le style a le aualii ia. O lea ua alu atu ia ia i le auala, a lea ua omai tama, a o lea omai tama ma taulagi mai, se o matou e omai mai o i le aiga Taukupu. Ae ae fai atu loa ia, ua, ae o fea la a faafifio i ai lena aiga Taukupu? Ae fai mai, se matou te o atu foi i o e asi ia le fanau a le tupu. Tusa o lea omai le aualii ia, e o e asi le fanau a Apo. O lea ai e lelei se latou fesootaiga ma le fanau a Apo. Ae faapea loa ma le mafaufau o Iehu, a, ailoga la na iloa e lau alii ia o latou tonu ai se tagata ia ou te suea. O latou isi tagata ia ua leva ona ou lamalama, ia pei foi a mea a le tupulaga, a, e te maua loa, fai tala foi lea, alu la a, ta te fetaui loa i se mea, ia e vaai loa i ai. Faapena uma le mea lea, e le o iloa e lau alii ia, o lea ua atu, ua leva ona lamalama e Iehu se mea e maua ai latou. O latou isi tagata ia e lamalama e Iehu, o tagata e mafuta faatasi ma le fanau a Apo, o tagata e au i mea valea a Apo ia na fai. Tagata uma lava lea e lamalama i Iehu. Ae au tilotilo la ia tagata na fasioti e Iehu i i le tagata ia sa na aumai latou atigi, latou ulu se i tulou, e 70. Ae au tilotilo i le fuaiupu lea e 12 ma le fuaiupu 14, e 72 tagata na fasioti i ina e Apo. A o i fasioti i ina e Iehu. Lona uiga, ae au tilotilo i ai, kiligi lava e le tamaloa, kiligi le aiga, kiligi le fanau, kiligi tagata uma na tutupu mai ia Apo. ae toe kiligi atu ai ma uo ma tagata e mafai ona latou mafuta faatasi ma tafafao faatasi ma a ia. Ia. Ae ou tilotilo i ai, e pei e faapena le uiga o le mea. A ia. A tatou o loa e faaumatia se mea, e tatau ona matua faaumatia. Pei foi a o le tala a le Atua lea na fai ia, lea na fai ia, ia Saulo. A, e tala Samuelu lea na fai ia Saulo, o e faaumatia Ameleka. A ia, mai ia le toeaina, tamaititi, pepe, manu, solofanua, mamoe, oti, o le a lava le toeaina mea e faaumatia. A ia, ia ae latou foi faatotoe mai. A ia, latou foi ia le tamalo Saulo ia toe faatotoe mai ngā mea na faatotoe mai ai. Fai mai loa le tala ai foi le igoa, mai loa le tala Samuelu, sole, Saulo, o a mea la e ii mai? Mai se o mea na faatotoea mai e osi ai le taulaga mai tala Samuelu leai. E le o le mea na fai mai le Atua, fai mai le Atua, kiligi uma, faauma, ua e le faalogo i le, ua e le faalogo i le afioga a le Atua. Faapena uma le mea lea ua tupu mai ai Iehu i, a ea, manao Iehu, pigi a pigi moku. A ea, ke iloa foi oe ae alu e faaumatia le fili, aua tuu i ai se avanoa. A ea, aua ne e tuua i ai le avanoa pe a oo ina taimi e tago e faaumatia. Ioe, leaga e te tuu avanoa atu e faapea, tuu i ai se tama'i olaga e faaola ai. A ea, a ua e alu loa e tuli, matua tuli i le suafa o Iesu, aua ne i toe alaoa sina mea, sina faitotoa i totonu o lou fale e nofo ai. A ea, leaga e i ai loa le tama'i faitotoa i totonu o lou fale e sao ai le tama lena, ke iloa oe, e ulu atu le tama'i faitotoa e tasi, tama'i faitotoa laitiiti ifo le Ae ke iloa oe le taimi e alu ai i fafo le tamaloa, matua tele au, ae tau ne vaai le e faitotoa o mea ia o warehouse foi tama tele foi ngana. Ia e ulu atu le tama i luma le tama i faitotoa laitiiti a. Ae, ae ke iloa, matua ofi ai lava i ina le fokulifi a Satani ofi ai i ina ma lana loli pau sefulu ma i le faitotoa e alu ai i fafo. A oo la i le taimi faaumatia ai, aua ne i toe faataga, aua ne i toe alaoa, fai i ai, ua uma lou taimi. Ae, afai foi o e faafofoga mai o lo o pologa, o le maʻi, sina maʻimaʻi lava, ia, sue i o, ae, o sina maʻi mea, ia, fai mai tatou o i le fofo Samoa, sina maʻi mea, fai mai se, ua malo foi Satani i lenei aiga, ke iloa oe, ua oo le taimi e tatau ai ona tapuni le faitotoa lena. Ioe, aua ne i toe alaoa, aua ne i toe faataga sina tamaʻi faitotoa. Leaga o le tamaʻi faitotoa laitiiti e te faataga e te alu atu totonu. Ke iloa, o le saoloto gaga o le tama e te le iloa ai, malepe atu lava tua o lou fale pei e matua tele a. Galu atu le tamaʻi faitotoa laitiiti, ia ae pei lava ia tua o lou fale o le driveway foi na le matua ofi ai loli e, a ia. Ia, a susuga i le faifeau. Ia, ua le fale ofi ia ua fagota foi na ia. O le manaia le mea lea ua oo faasoa. Seʻi a ma le aʻa. A pei o le gagana lea e faalogo i ai. A, seʻi ma le aʻa. A, o le a le uiga o le seʻi ma le aʻa? A ua fai loa fai. A, fai mai a le, le upu le masani a ia le siva tau o Samoa. Tau e matua tau. Fai e mafai. E le o le mea lea na fai e le tagata lea i ai. Ou te fia aumai lava la ia lau tala lea na fai i le po o le Aso Gafua, o le avanoa. Ah, leaga o le valaauina a Iehu, o le avanoa lea ua maua e Iehu. Ah, ae a mea na le valaauina ai se isi? Leaga e le o, e o Iehu e le lavea mai le gafa lea o Aapo. A o lea ua faatulai le isi tagata. Maua e Iehu le avanoa lea, fai ma le loto. Ah, e le i faatagafai. Ah, auauna. Manatua ai foi a tala a le Atua fai a ia Mose ma fanauga ia outou auauna mai ma alofa i le Atua lea. Lou loto atoa, lou tino atoa, malosi atoa, le manatu atoa. E tau faapena se aka lea ou te vaavaai ai i. A, e le i faataga faia le valaauina a Iehu. A, ina ua tulai mai e, a lea ua uma na Lea ua tau le, lea ua tau le mea lea na manao. Ae, na liliu ane Iehu, o tagata uma ia e iloa e, leaga e oo lava i ositaulaga ia, a, tagata uma e associate i le aiga lea, na faamama uma lava. O le a le mea lea e manao i ai? Aua ne i toe totoe lava se mea leaga e a, aua pei o le faitotoa. Aua ne i a, ua sina faamalama e matala e sao mai ai le fili. A lea na fai e O le auaunaga, o le a faa saua le valaauina. Tago 52. Ah. Tago 52 le avanoa. Te loa aoga uma e tatou le mea lea. Ah. Tatou tagata valaauina. I tatou valaauina ea. Ia tatou faia ma le loto atoa. Faia ma le malosi. Ah. Aua le faatumutumulima. Leaga e le i faatumutumulima le mea lea na fai e le tagata lea o ia. Kili ia koe ia. Kiligi ia o lea. Ina ia au ina ia manuia le faigamalo. Malo Israel. Aua ne i totoe mimi. Leaga pei o ngai mea ia e fai malape. Ia. Ah, pei foi o le tama lea o Iosua. Ah. Lea foi ia e ngai tagata ia nga Le au fai ma le nga le nga laku foi Iosua ia. E ia ngai mea faatotoe Iosua, ngai tagata. Le au koe fai ama pologa. Koe fai ama la kofi. Ia. Pei o le mea lena. Ah, a ua fai loa, fai e matua fai pei o le mau a Samoa. Fai e ma fai. Ah, tau ia matua tau. Sei ma le aa. Pei o le mea lea na fai. Ala, e talanoa i le a? Talanoa tatou auaunaga. Talanoa tatou mafutaga. A ua tatou mafuta loa i le mafuta ma le loto atoa. Ah, aua ne i tatalaga ngai avanoa. Leaga o le, o le, o le, o le pou, o le manua e avea ma pou. Ah, o le maosia e iu avea ma pou. Tulou le faafofogaaga Samoa. Ae pei o le mea lena lea e fia vaavaai atu ai i le manaia o le tulai mai ai. Ah, e le gata ua faaumatia atu, a o tagata uma lava sa faapena ona solo mai i le, i le, i le tapuaiga lea, ah, i tu ma aga ia leaga o le aiga lea e faia sina faalogo. Ah, leaga o le tagata o apu na, na sao mai le tapuaiga lea faapaala ah, i nai tanu ma pete. Lea na fai e le tagata lea o apu. Ah, i, ma, le, ma lana whanau. So, o lea la ua taumafai le tama, se tama o, o ie, ea, e faamama. Ae ke le o e faamamaaga foi, e le faigofie. A o ia talanoa i le loto. Ia. Ituaiga loto le i ai ia ie. Ah, fesili la, o a mai o tatou loto? Ia. O toa ea o tatou loto? O 80%, o 100%? Ah, o a mai o tatou loto i le auaunaga? O toa ea tatou loto? Leaga o ia le mea lea, na o le tagata toa e faia le mea lea. Ah, le mea lea ua fai, ae talanoa tatou auaunaga. O le auaunaga foi le Atua na o ia, tala le isi faifeau, e manaomia le lua fatu. Ia. Ah, o le galuega a le Atua manaomia le lua fatu. Pei foi la o i mea ua vaai. E sau, manaomia le auaunaga. Ia. O le, pei o lou auga, Pastor. Ia le alii. Ae tuu atu lau susuga. Ae le mea lea ua oo i ai ia le saunoaga a le susuga i le susuga i le faifeau. Mea o le au alu e fai matua fai a ia pei foi a o le mau toeaiina la i aso la a. Ia, mea o mea o mea faavalevalea ki ngā ia kākou i aso la a o lo taalo le talita faapea le toeaina sole. Ia, tautuaga ma kākou le igoa o le nuu lenei ia fasi lau papa lau Ioe. A ua le lava kou fatu avatu le fatu lea e faalava ai. Ae, ae oki mo le nuu. Ia ae oki. Ae leai se tupe e maua ai. Ae, a o le mea lea ua saunoa atu ai le susuga i le faifeau mo le olaga, afai lava ua fai, ua alu le olaga mo le Atua, afai ua tuuina lou olaga mo le Atua, fai ia fai, fai ia mafai. Ae, ae aua le, pei o le tala a le Tusi Paia ua, aua le faalotolotolua. Ae, aua le tu vaelua ua le iloa po o le mea ea pe le Atua pe le tino. Ae, pei foi lava o le tala a Elia. Ae, o tou, afai o Paala, Paala, ae afai o le Atua, le Atua. Afai la ua matua alu i le Atua, matua ave le 100% e auauna i le Atua, manu o maua le avanoa. Ae, ae aua le tu vaelua, aua le le iloa po o fea e tu ai, po o le mea e faaleagaga pe faaletino. Ae, o le isi aso ua faaleagaga, o le isi aso ua faaletino. A o le mea ia, a ua alu loa i le Atua, matua ave lou 100% e auauna ai i le Atua, ma e auauna ma lou mautinoa, e i ai le taui. Ae, e i ai ia le, ia le aoga, e i ai le, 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 le faamanuiaga o le mea na e te faia. Aua le faia masalosaloa. Aua le faia le toaiga e, po o le a e se aoga o lenei mea. Ae, a ua tele tagata ua toe faavaivai ma toe foi foi i tua, latou tamoega, ona ua, ua fiu foi e auauna, ua fiu e faatali. Ae, so ua alu alu fesiligia le auaunaga ua alu, ae te iloa, ae alu loa i le Atua. Fai le mea lea ua fai e ia, kiligi uma lava mea uma. O a vaivaiga o le olaga, tau atu ia te oe e le faigata i le Atua ona aveese. Atonu foi e le mafai e le aveesea i se taimi e tasi. Ae, e ia se isi o tatou e leai ni vaivaiga o le olaga. Tofu lava tatou ma vaivaiga o le olaga. Ae te iloa oe le aogaga o le upu a le Atua, e aveese, aveese taitasi. Ae, e alu ese taitasi, e alu ese se malie. Pau lava le mea e manao ai le Atua, pe ioe lou loto i lana valaau. Ae, pei lava o le tala a Isaia, mai le Atua ia Isaia, Isaia, o ai se o ke auiga, e mai Isaia, auina atu au le Atua. Ia, e ui lava o au o le tagata launukuleaga, e ui lava o au o le tagata agasala, e ui lava o au o le tagata palauvale ma le faaletonu, e fai mai Isaia i le Atua, le Atua, auiga au. O le a le mea lea ua i ai? Matua ioe lava Isaia, faataga le Atua se i matua kiligi ia. E le faigata la i le Atua ona kiligi. O a ma'i, o a faafitauli o le aiga, o a mea tutupu i totonu o le ugaalii, o a foi, afai foi o oe o se tama talavou ma se teine talavou o lo o e faalogologo mai, o lo o i ai faafitauli o lo o e savali ai i lenei vaitaimi i faafitauli faaleuo, o tau atu ia te oe e leai se mea faigata i le Atua. E le o suia le upu a le Atua. E i ai taimi e tautala ai o tatou gutu, ae le talitonu o tatou loto. Ae mafai ona tautala o tatou gutu e leai se mea faigata i le Atua. Ae afai e le faatagā le Atua i o tatou loto ma faataga le upu lea a le Atua, ke iloa, na ona pei lava o se mea fua tatou te pepese e leai se mea faigata i le Atua, ae o tatou loto, faailoga fesili lava mea uma. Ae, nei la po matou faasoa atu pei o le tala lea i eu. Taimi e na kiligi ai e Ie'u le mea, kiligi uma lava mea uma. Leai ma se mea na toe tuua e Ie'u. Ae, na iloa le savali Ie'u le upu, mea na fai mai le tagata o le Atua, ae na iloa foi e Ie'u, na alofa Ie'u i le isi augatupulaga la e, la e agai mai. Tasi na mea na ou tilotilo i ia. Na alofa i le isi augatupulaga la e, la e tulai mai. Ne i faaola tagata ia, ne i avea lona le usitai i le mea lea ua fai mai ai ia le Atua, ma auala e faalavelave i le isi augatupulaga la e agai mai. Ia la ua alu atu a le toeaina, pigi a, pigi a, pigi uma. Leai ma se avanoa na toe tuua e le tamalo. Ae, faasafia lau susuga i le faifeau. La ka taimi e. Na kale ifo. Ae, lea o le a ma se e se tau faa. Ae au tilotilo i le fuaiupu 15 agai i le fuaiupu 17. E se mea e te fia faasoa ai pastor i le fuaiupu lea. Le fuaiupu 15 le fuaiupu 17, o le feiloaiga a Ie'u ma le tagata igoa ia Ionatapa, o le atalii o Rapaka. Ae, ae au tilotilo la i ai, ua uma ona fasioti e Ie'u ia tagata ia omai mai o i Iuta. Sau loa le tamaloa, sau i le auala, ae la feiloai ai loa ma le tagata lea igoa ia Ionatapa, o le atalii o Rapaka. Ae, feiloai loa Ie'u ma le tagata lea i le auala, manaia ia, ae vaai foi ia le faitauga o le tala pe tago e faitau. O feiloai Ie'u ma le tagata lea i le auala, ae fai mai ua alofa i ai ia. A le faatoa uma ona fasioti. A le faatoa uma ona toto lima o le tamaloa. Ae, o lea sau le tamaloa ia, o lea vevela mai lona toto. Ae sau le tamaloa feiloai ma le tagata lea o Ionatapa. Nale, fai mai o le atalii o Rapaka lea ua feiloai i le auala. Fai mai lea, ua tupu le alofa Ie'u i lona loto e alofa i le tagata lea. Ae, fai mai loa lea ia o le tala Ie'u, sole, o lea ou te alofa iā oe. Ae mata e tutusa le mea lea i lou loto ma le mea na i lou loto. Faamata o au faatasi lou loto ma lou loto. Ae fai mai loa le tala a le tagata lea, i, ioe Ie'u, matua ou alofa iā oe. Ioe. Fai mai lea o le tala a le Tusi Paia ua fai mai Ie'u, ko mai la lou lima. Ae, ko mai lou lima. Ae sau la ia ka tietie faatasi i lau a. Sau ka tietie faatasi i lau taavale ka. Lau Toyota e ka o. Ae, se iloa oe le aka lea na fai ai o. Manatua, e alu atu i o ia Ie'u i lana Toyota. O ke le iloa po o le mea o savali. Ae, po o le a le toaiga i ai, po o sau foi sana ia solofanua po o le a le toaiga i ai. Ae ke iloa, fai mai le tala Ie'u, o tutusa le mea na i lou loto ma le mea lea i lou loto. Ae fai mai le tagata lea, i, te iloa oe le ata o le, o le mea lea ia tatou. Faapena uma le ata o le tatou auaunaga i le Atua. E le mafai ona lua tietie faatasi ma se isi i lau Toyota, pe afai e le tutusa lua loto. Ae, a o le tele foi o tagata, e tietie le Toyota Ie'u, a la e tu i tua Ie'u. Ae, a lou fai mai Ie'u, tuu mai lou lima. Afai e sao lau tala, e tutusa le mea lea i lou loto ma le mea na i lou loto, o le a faataga la oe tietie i lau Toyota. Aisea? Leaga na iloa le Iota, e, e, e Ie'u, e le tutusa le mea sa i loto o tagata na, na tupuga mai ia, na tupuga mai ia Aapu. E le tutusa mea sa i loto o tagata ia na omai mai o i, i uta. O lea e tau sue Ie'u, se tagata e tutusa le mea la i lona loto ma lona loto. Lea la fai mai o, ia, ia Ie'u, afai la e tutusa o ta loto, tuu mai lou lima. Amene. Ke iloa oe, Aua le soona tuua lou lima i le tagata e le tutusa lua loto. Ae, aua le soona tuua i ai lou lima. Aua e te tago, aua e te tago e soona toso mai le tagata i luga o lau Toyota, pe afai e le tutusa lua loto, pe afai e eseese lua loto. Tuu toso mai na o le tagata e te iloa e tutusa lua loto, e te lua tutū faatasi i le valaau a le Atua. A oo ina lutia lou aiga e tatalo mo lou aiga. A oo ina mafatia lou aiga e te vaai atu la e tu mai. Ae, leaga o le tele o taimi e te tago e toso mai le tagata ma tuu mai i luga o lau Toyota, ae a oo loa ina faaletonu lou aiga, na e vaai atu loa ua puga i lalo ma lau Toyota ae moe. Leaga puga i lalo o lau Toyota pepe loa ma le ie. Ioe, ae fai mai e, afai e tutusa lou loto le mea lea i lou loto ma le mea na i lou loto, tuu mai la lou lima. Amene. Ke iloa oe, o tatou o tagata agasala. O tatou o tagata faaletonu. Ae ke iloa oe lo tatou agasala, na tago atu le aao o Iesu ma tuu mai, toso mai oe. Faatietie oe i lana tauiota. Na tago atu le aao o le Alii Faaola. Mea na fai mai le tala a le Tusi Paia, na tuua e ia le 99 o mamoe, ae sau e saili ma faaola i le mamoe na le iloa. Ke iloa lenei vaiaso alii Johnson. Alu lenei vaiaso ou mafaufau o atu ape le Atua le mea lea i lou loto. O le avega sa i le finagalo o Iesu. Amen. Ke iloa ua faamalamalama e le Atua i lou loto. O le avega sa i le finagalo o Iesu, o tagata o la e le iloa. Amen. O le avega lea sa i le finagalo o Iesu. Pei ia o le tala a Iesu lea na fai i luga o le vaieli i le taimi na feiloai ai ma le fafine Samaria Fogaa. Ina ua alu le fafine Samaria ua uma le la fekainuaiga ma Iesu, ua alu e aumai, e aumai tagata foi ia, a ia. Ae o atu lona ausoo ma meaai. Ae fai mai le tala a Iesu, ou te le fia ai. O la'u meaai, o le faia o le finagalo o le na auina mai a'u. O le a le finagalo o le na auina mai? Ia faaolaina le agaga lea. Amene. Ia faaolaina le agaga lea. O ai le agaga? Le fafine Samaria lea. Ia laveai le olaga o le fafine Samaria lea le ola i le agasala. Fai mai le Iesu, ou te le fia ai. O la'u meaai o le faia o le finagalo o le na auina mai a'u. Ke iloa e tasi le mafuaaga na sau i ai Iesu, lea foi ua tatou i ai i le vaiaso o le faamanatuina o le maliu ia Iesu. Ae tasi le mafuaaga na sau ai Iesu, na sau Iesu se i tuu atu lona aao, se i tuu mai oe, se i toso mai oe. Ioe, lea fai mai le tala a le Tusi Paia o tatou ua motumotu, ae na sei mai tatou e le Atua mai totonu o le afi. O le mea la lea na sau ai Iesu, na sau Iesu se i le kupu o kupu se i aapa atu lona aao, se i aumai oe mai fafo o le mataupu o le agasala. Afai la o e faafofoga mai lenei po, e le o atoatoa le fiafia, e te tausaili le olioli moni, tausaili le mea se, se mea e te maua ai le alofa moni, ou te manatu e faailoa ia te oe, o lele lava e tuu atu le aao i Iesu. Ioe, ma siaga musumusu sa, tuu mai lou lima. Afai e tusa lou loto ma lou loto, afai e ioe mai lou loto i le mea lea ou te i ai, Tietie la i lau kaviota. Ua i ai le avanoa e te tietie ai i lau kaviota. A ia, ia ona tatou pese loa lea, le pese foi lea. O le taavale afi alu i le lagi. Amene. Ke iloa po o a to tau faaletonu o a le, le loto o le agasala a tatou i ai, e tuu atu lava lona lima. E pau le mea manao ai Iesu, pe faamata e ioe lou loto i lana valaau. Ioe, mea na fai mai le Tusi a Faaaliga e 3:20, ou te tu i le puipui ma tuitui. Fai mai, o ai se tasi e laloga, o ai se tasi e faalogo mai lou leo, ma tatala i le faitotoa, fai mai lea, ou te ulufale atu. Ou te ulufale atu ma te talisua faatasi ma ia. Te iloa e po o a faafitauli o le, o le olaga, po o a mea tiga, po o a mea oona, po o a mauga tatou te aea, po o le a le vanu tatou te savalia. I ai taimi tatou te faapea ifo ai, oh, ua leai so'u faamoemoe. Ka na ou alu i le lotu ae ke inu lava lou aiga i nei mea tiga. Nei ia mau ke inu ai i nei mea oona. Atonu e mafai ona e faapea mai, Laki ma, ma Johnson, e le malamalama le lua polokalame i le mea lea e savavali ai le matou aiga. Te lua le malamalama i se vai e see ai le matou aiga. Te lua le malamalama i le ipu le inu ai le matou aiga. Matou lolotu, a o lea e manuanu'a lo matou aiga. Ae ou te manatu e faailoa ia te oe, o lo o faapea atu oe ia, tuu mai lou aao. Tuu mai lou lima. A o le taimi e tuu mai ai lou aao ma tuu mai lona lou lima ma faataga o ia, e tago atu o ia e fusi mai oe ma aumai ma faakiekie o ia. Faakiekie oe i luga o lau tauiota, i lana tauiota. Viia le Alii. Ia lau susuga i le Faitosi. Viia le Alii. O le ata tonu lava lea le taoto i le mea lea. Feiloaiga lea a Iuma Ionatapa. O le mea faiga le le ta'u tatou le Great Commission. O le faaevagelia. Pe le ta'ua, leaga o lea ou te vaai atu i i faa-Samoa, fai mai ona alofa atu ai lea o ia ia te ia. E le o e le o Ionatapa lea e alofa atu iā Ie'u. O Ie'u lea e alofa iā Ionatapa. Ah. Fai mai, ae manatua, lea foi lea taua, faatoa uma lava koko mai lima o Ionatapa. O Ie'u. Ae sau fetaui ma le tagata le igoa ia Ionatapa. A lea fai mai le tali Tusi Paia mai, ona alofa ai lea, na alofa ai lea o ai, o Ie'u ia Ionatapa. E le o Ionatapa ia Ie'u. Le a la tala fai, ae manatua, o Ie'u, o le tupu. O Ionatapa, e le iloa po o le a le tulaga o lea tama. Pe tele ni ana mea, pe mauoa, a, pe tele ni ana fanua. O tagata lea ua uma ona faaumatia, o tagata ea, e tau ia ia Asaia. Lona uiga, o tagata ia e mau mea. Ah, mo a fasifanua mai o langa e tau i kupu. A o tagata la lea ua feiloai, o i o la tapa, e le iloa po o le a ituaiga situation lea e sau mai ai. A o le a le mea lea ua ai? Ua faaafe, fai mai na alofa, na alofa, na greet, a le upu lea mai i le Tusi Paia Palagi ia, mai na greet. Ke le oe, o ai na muamua make the first move? O ia. Ha, e le i muamua gaioi ia ia Ionatapa, na muamua ia. O le ata lea, o le faaevelia, reach out, go out. Ah, o le lesona foi lea mo tatou. Great Commission. Ea, reach out. Ah, leaga e, o tagata la i o, ah, e le malamalama tatou situation. Ae faafefea na tatou mauaga, ina ua tatou approach. Leaga na muamua approach ia. Ah, e mafai ona apalaia tatou i le tulaga lea i ai. Ah, ea, faaevagia, faailoa, reach out. Ah, faailoa, alofa. Ona mafua mea uma, o luga o le alofa, fai mai na alofa i u tagata lea, po ua tonu ea lou loto. Ah, sega fesili. Ah, ae pei lava e taua, a le susuga i le faifeau, pau lava le mea lea e manaomia, o le loto. Ioe le loto. Aga ioe mai a o le loto i ona atu mai loa. Susu mai. Afio mai. Tala mai. Tagai i Samaria. Ah, Samaria le laumua o o le laumua o Israel. O le o le nofoaiga lea Israel. Ae o le ata foi lea o le ata o Iesu. Ah, le susuga i le faifeau. Pei foi ona e tau, o le faaiuga Leaga na muamua reach out mai Iesu ia tatou. Pei foi tala Tusi Paia, o ia na muai alofa mai. Ah, na muamua alofa mai o ia. Na muamua tu mai lona aao. A o tatou e faaletonu tatou. Ae manaia le ata lea ua i i lou vaai atu i i. O le ata lea o le faaevagelia. Reach out. Leaga faaevagelia ia, ia Iesu ia, ia Ionatapa. Na faaevagelia Iesu ia i lona ausoo. E faaevagelia foi la lona ausoo ia ia Iutaia, Samaria, tuluiga uma la. E au foi lea ia tatou ea, e tatau ona tatou reach out. Pe faamalosi na mo tatou lenei afiafi. Ah, ia i tatou le loto lea. A o nā mea uma e sau lea, i le ua alofa. Ina ua e alofa. Leaga e le mafai ona e reach out pe e le alofa. A ia maua i tatou lea, le alofa lea. Ah, o le alofa lea le na maua lena. Na muamua liliu ane ai ia ia toeaina o Iesu. A o le tupu, e maualuga. Ah, a o Ionatapa ea, e maualalo. E la uma foi ai Iesu. Ah, sau a le tupu, sau a level ma le tagata loto maualalo. Tagata maualalo, tagata faatauvaa, ina ia, ina ia maua mai tatou. O le isi mea taua, e le gata na level, a na sau ui. Ah, na sau Iesu a ofu le ofu o le tagata. Ofu le ofu o le pologa ina ia, ina ia malamalama ai Iesu i situation taitasi o lo o ui ai tagata soifua. Ia lele, e ui foi tatou, pei ona taua foi ia i le lau faasoa muamua foi ia, le tala a Paulo. Ah, e fagale e avea ma tagata maualalo. Ah, e avea ma tagata vaivai ina ia, ina ia manumaloina mai se tagata. Pēlā foi la le talaiga, o le, o le, o le misioga foi lea, e fai i le loto maualalo. Leaga a e le maualalo lou loto e le mafai ona faapea atu lou lima. Ah, a le maualalo lou loto e le faapea faapea atu lou lima, susu mai. Tuu maia lou aao. Pei o le ata lea na fai ai, o le ata o le a, faaevagelia. Great Commission. Go. Reach out. O atu lou lima. Luga o le alofa. Samoa ia, o se o au na te soso atu i tatou polokalame lenei aso. O le valaauina lea tatou te i ai. Le avanoa lea ua tatou maua, fai ia mafai. Aua ne i galo ia tatou, ia i ai le loto lea, le alofa lea faa-Iesu, faa-le-Atua, ea, tatou te aapa atu ai. Aapa atu ma faaola pei o le pepesi. Ia, ae faamanuia mai le Atua i le tatou, i le tatou, tatou mataupu faasoa nei afiafi. Ia, ala atu atu le avanoa i le susuga i le faifeau. Ia, pena ona faauma ai loa le tatou ma tauafa'i tatou faamalosi ma le faaaloalo lava. Ia Saulo. Ia, viia le Alii i lenei po, te iloa lea ua lamalama faaiu foi le polokalame i lenei afiafi. Ia, e pei foi lava ona taumafai foi lenei po, ia, ina ia taumomoli lava ia le feau a le Atua i lenei po, aua e leai foi se uiga e o nei mea pe afai e le faamanuia, se mea e faamanuia ai ia le Atua i lou finagalo. Ia lenei po ia, te iloa o le auaunaga lena lenei po a le laoai o le tupu, ia o lo o momoli sao atu i lou maota ma lou laoa, ia po o totonu foi o lau taavale, o fea lava o lo o e maua mai ai, matou te ofo alofa atu ia te oe lenei po e auala i le suafa o Iesu. Talitonuga ia, avea le upu a le Atua o se vailaau aoga, o se fualaau lelei foi i le ola faaleagaga. A o tatou tapenapena foi ma tatou sauni atu i le faamanatuina o le maliu o Iesu. O le mea moi lava ia, ua uma le maliu o Iesu, e le o toe maliu Iesu. A o le upu moni, e le o aveesea lava le mamalu. Ioe, e le o aveesea le mamalu. Tonu foi e le talitonu nisi i le aso lea tatou te faamanatuina. A o le mea taua, ua mafai ona tatou faailoa atu i le Atua, leai tatou te amanaia le aso lea. E le o le, e le o le aso la, a o le taua o le galuega na faia e le tagata i le aso lea. Pei la o le mea foi o maua taumafai i lenei faasoa i lenei po, o le galuega pito sili, le, pito sili lea na maualuga i le finagalo o le Alii, ina ia mafai ona faaolaina se agaga. Ina ia mafai ona suia se olaga. Ioe, leaga na tuua lona ituatua, tuua lona mamalu ae sa, o le moomooga, ina ia maua i tatou. E, e leai foi se isi mea pito sili ona mamafa i lona finagalo. O le a? O le laveai o agaga. Ioe. Ae faauma atu faapea sau tala i le Mataio lona mataupu e 28. E faaiu le taimi na sau ai Iesu e nofo tupu. Fai mai le tala a le Tusi Paia ua afio mai o ia ma le au agelu i lona mamalu, ua nofo sau e nofo tupu. Ae fai mai ua o atu nuu uma, malo uma ia te ia. Fai mai ona nofo lea o ia, ma vavae tagata i le itu taumatau ma le itu tauagavale. Fai mai ua ia tuu mamoe i le itu taumatau, a ia tuu oti i le itu tauagavale. Ona fai mai lea o le tala a le Tusi Paia, ua fai mai le tagata amiotonu sa i le itu taumatau ia te ia, Iesu, o le a ea le mea ua tuu ai makou i le itu taumatau? O le a, o le a ea sa matou mea ua fai ua tuu ai makou i le itu taumatau? O le a ea sa matou mea ua fai ua ka, tuu ai ma, fai ai makou ma mamoe? O le a ea sa matou mea ua fai ua taʻu ai makou tagata amiotonu? Ae fai mai le tala a Iesu, Sa ou fia ai, sa outou faga ia te au. Sa ou fia inu, sa outou faainu ia te au. Sa ou fia maua se lavalava, sa outou faalavalava ia te au. Na ou i le falemai, sa outou asia au. Na ou i le falepuipui, sa outou asia au. Ae fai mai le tala a le tagata lea amiotonu po o le mamoe lea na i le itu taumatau, Iesu, o agafea na tupu ai lena mea? Ae fai mai le tala a Iesu, O se aupito faatauvaa na outou faia i ai, o au lava lea. Te iloa le taimi na ou faitau mai o tilotilo lau susuga faifeau, toe faamanatu ia te au, o le tele ia o le tatou galuega. O le tele ia o le tatou galuega faamisionale na aumai tatou e fai. O le tele ia o le tatou galuega faaevagalia na aumai tatou e fai, o le a? O le tatou o e tau atu. E te iloa oe, comfortable le au kerisiano. Amen. Fifilemu le au kerisiano. Ae te iloa oe, o le mamafa ia i le finagalo o le Atua, o le tagata la e le iloa. Ioe. Ae talofa i le tagata sa i le itu tauagavale. Ioe. Talofa i le tagata sa i le itu tauagavale i le feako o Iesu, soli, o i fafo. Sa ou fia ai tou te le i faga. Sa ou fia inu tou te le i faga. Sa ou fia maua se lavalava tou te le i faalavalavaina. Sa ou i le falepuipui tou te le i asia au. Sa ou ma'i tou te le i asia au. Ae fai mai tagata sa i le itu tauagavale, Iesu, o agafea na e fia ai? O agafea na e fia inu ai? O agafea na e i ai le falepuipui? A na faapea matou te iloa, alai te i matou, matou te o. Ae fai mai le tala a Iesu, O tagata faatauvaa na outou teena, o le tagata faatauvaa sa tou le alolofa i ai, o le tagata mativa sa outou le fafagaina, o le tagata sa faapena ona manaomia le fesoasoani ae tou te le i fesoasoani i ai, fai mai Iesu, O au lava lea. Samoa ma lau faafofogaaga lenei po, o ai se tagata faatauvaa, o ai se tagata o lo o manaomia se fesoasoani, ua oo le taimi o le au kerisiano e tu ai i luga. E le na o le upu, E le na o le alu e ave le upu a le Atua. Amene. Ae fai mai Iesu, O se faatauvaa e te fafagaina, o au lava lea. O se faatauvaa e te ave i se ofu, o au lava lea. O se faatauvaa e te asia i le falemai, o au lava lea. Lona uiga, e le laitiiti le tatou galuega faamisionare, faaevagelia, e le laitiiti. Amene. A ua oo le taimi, e tago atu ai lou aao e pei o le tago a Ie. Fai mai Ie, tuu mai lou lima. A ua oo le taimi e ta faapea atu ai le tagata faatauvaa o la e manaomia le fesoasoani, o lou lima lea e fesoasoani ia te oe. O lou lima lea e laveaia oe. Amene. Ia, agalelei le Atua i lau faafofogaaga Samoa lenei po, i ai Lona agalelei, i ai Lona filemu, le a foi se taimi o le a faataoto ai tofaga o lenei po, ia pe saleli le Atua e malutia lou soifua ma lo matou ola. Mo le oo lou ola i le aso a taeao i feau ma galuega, ia tumau pea le viiga o le Atua lenei po, a o le polokalame lena i le Suafa manumalo Iesu Keriso. Ia amene ma amene. Faamanuia tele le Atua Samoa nei afiafi. Fa soifua ia.